Assalama, j'espère que vous allez bien. La fois passée sur LinkedIn, قلت بالك avoir un email professionnel لازم يكون nom prénom, d'accord? Donc c'est nom prénom Gmail. C'est nom point prénom. Bon, oui, كاينين déjà tout simplement parce qu'on درت vidéo من قبل après جات طويلة donc j'ai préféré la refaire وكان الحس تاني برا. Donc voilà. C'est nom prénom plus nom point prénom ولا prénom nom ولا les deux initiales ولا les deux lettres الاولين هما الاحرف الاولين تاع الاسم تاعنا ولا الاسم تاعنا واحرف الاولين تاع اللقب تاعنا وكالكو تما ان ايميل بروفيسيونيل يكون مسقم ماشي كوكي كوكا لالو لولي ميمي موما اتسيتيرا اتسيتيرا. اوكي دونك ماشي ميما هكايا باغوباس ماشي ميمو ماليلو جو سي با انا باغوباس ما كملتش جست باش نخليها لكم en rouge باش تعرفوا بليك ce genre d'email c'est pas des emails professionnels. تما هادوما غير ما كلاه تخدموا بهم ولا تبعتوا بهم تاع الخدمه ولا تبعتوا en étant délégué ولا bref. Ce sont pas des emails professionnels. Alors pour les emails باش نقول على mail professionnel شباب بالطبع كيما نقولوا c'est bien nom prénom nom point prénom prénom nom prénom date de naissance ولا ماشي date de naissance mois ولا كيما قلت exactement في LinkedIn سي زعما نقولوا nom prénom 97 nom prénom 95 nom prénom زعما النهار اللي زدت فيه الشهر اللي زدت فيه كاين يزيدوا هاد الارقام سي جوست دو فوا في الجيميل كيديروا لانسكريبسيون ما يقبلها لكمش ولا يقول لكم باللي سا اكزيست ديجا. بريف دونك عندنا ان ايميل بروفيسيونيل وحابين نبعثوا ان ايميل فورمال بمعنى عندنا ميل بالطبع تما عندنا الجيميل تاعنا ادريس ميل بالطبع ورانا حابين نبعثوا تان ميل بالطبع بالشان والطبع كيما نقولوا تو سامبلومون faut savoir بليك هايليك ديروا نوفو ميساج هو النوفو ميساج تاعكم كيفاش يطافيشا ولا با امبورط هادي سي فاسيل سي لا باس. ومن بعد عندي لادريس ميل تاع البنادم اللي راح نبعثلو هادو سا نيكزيست با نزيد ان اوتر باش نديرو به لي زيسي وهنا لوبجي صح كاسي لوبجي علاش راني حابه نبعث هاد الميل اللي راني حابه يكون بالطبع باش لوبجي باش حنديرو فيد سي غاف كاين بزاف عباد تلقاهم 25 ans عنده ماستر 2 يبعث لك الميل بلا اوبجي واو مانيفيك. alors toujours l'objet تاعي نديرو حنا essai 1 نقول لكم علاش essai 1 ومن بعد عندي l'objet خلاص c'est bon pour le moment راهو برويون انغيستري. المليح فيه سي كو توجور او سمحولي سي كو فيه سينكرونيزاسيون اذا راح لكم كونيكسيون ولا شي حاجه وين تلقاو برويون وين تلقاو مادامكم ما بعتوش انفاي كاين انفاي افيك بروغرامي لونفوا زعما حبيتو نتوما دوك خلاص راكم عيانين حبيت ترقدوا ليميل تاعكم راكم حابين يتبعت 8h du soir داكور ولا عس تبعت على الصباح ولا على 3:30 تاع الصباح مع ديكالاج هورور ولا تحب البنادم غير يفتح لا بواط ايميل تاعو جويه 7:30 باسكو وي لي بواط ايميل ça se consulte chaque jour chaque minimum chaque heure minimum اللي ما عندوش كونيكسيون اوكي خطره في النهار سي سوفيزون الصباح لا قبل ما يرقد ولا غير ينوض ولا سي دي تروك سي بريمورديال باسكو كون on parle d'un email professionnel d'accord d'une boîte professionnelle. قلت لكم لا فاباسي نعاودها هذه المره سي كو لي ميل تاعكم برو ما تخلطوهمش مع لي ميل تاع لي ريزو سوسيو. على بالي كاين عباد يخدموا بلي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام جو سي رانا في جينيراسيون تاع لي ريزو سوسيو بزاف يخدموا به و سي بروفيسيونيل بور ماشي بالك تاع قزره ولا يحط برك لي فوتو سلام عليكم ولا بور فار دي كومونتير ولا ميت دي كومونتير نو سي دي بيرسون يخدموا به. Ce qui fait que à ce moment-là, chaque personne, l'objectif تاعها elle peut déterminer وشنو هما les emails professionnels. Even if عندها des comptes privés. Donc بنادم même si يخدم فيسبوك ولا عنده compte professionnel et compte privé. ما شغل ما نخلطوش entre les deux. Personnellement, les comptes les réseaux sociaux تاعي ما نخلطهمش مع le mail professionnel تاعي. Le mail professionnel تاعي راهو محطوط tout ce qui est يعني c'est relatif au professionnel ben conférence la face هذوك صوالح زعما je continue
تما هنايا تو سكيي لينكدين CV خدمه تبوستولي سي توجور تمد البنادم في الطريق عفسه سيريو سي ليميل بروفيسيونيل تو سكيي ما تحقوش زياده نيمبورط كوا غيد اللي يبعثولك الابونمون في يوتيوب لي ريزو سوسيو انستغرام فيسبوك سناب شات تيك توك جو سي با انايا واش عندكم لي زابونمون لي كويز نافيغاسيون في انترنت كاع ديروه بلو ميل نون بروفيسيونيل ميم هادوك لي كوكي هادوك لي كوكيز ولا باش يعيطوا لهم ديروهم ان ايميل نون بروفيسيونيل ايميل بروفيسيونيل فيه ميساج زوج تسمى ايميل زوج نورمال فيه زيرو ميل علاش نقول لكم زيرو ميل تسمى تو تيلو كلش قريتوه علاش سي امبورطون سي بروفيسيونيل اذا لحقتو بواط دو ريسبسيون تاع ميل بروفيسيونيل لقيتو ميل تسمى كي سي كيك جوز دو سيريو على بالك بلي تدخل تلقى ميل سي اتس سيريوس ماشي هذيك اللي بعث لك تاع لابونمون يوتيوب لا كلوش اي تو كي سوي انك ميل اي تو هذيك نورمال هذيك اون بلوس تخليه يتعمر كيما حاب تو يو دونت كير بصح الاخر يو دو كير باسكو اتس فيري امبورطانت ما هو مهم جدا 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 المهم فرينا حكايه الايميل اون في اتونسيون كو هنايا كاين كاين سي وكاين سي سي اي الوغ سي ou CCI, c'est copie carbone invisible. On va parler de tout ça qui déroule ici. Revenons. À qui je vais adresser cet email. L'objet تاعي. Et c'est les bases d'un email. D'un email formel. يعني ميل محترم جميل جدا. أني توجور نبدأ بلي وشنو هما؟ Formule de salutation, là. Les mots de salutation. Les mots de salutation. Comment كتبت Alors, les mots de salutation. Ok? Très bien. Alors, باش نوريلكم يا كلش كيما في الورد نكتبو grand. Les mots de salutation العفسه الاولى حبيت ندير دي بوين فوالا حبيت نلونها فوالا لي مو دو سالوتاسيون نروح كمان هنا لي فوالا très bien les mots de salutation c'est bonjour bonsoir salut d'accord. Voilà, je peux commencer par cher pour un homme, cher client, ou bien cher pour une femme. نقدر نبدأ aussi par هادو ce n'est pas des mots de salutation باينة يعني نقول لكم des exemples هنا principalement on commence comme ça c'est des mots يعني les plus fréquents نديرو هكا bonjour bonsoir هاي نديرها لكم avec هكا ونزيد لكم نبدلو لا بوليس هاني مانيش ندير برك هكا برك جوست بور مو مونطري بور يا تقدروا ديروا ايميل شباب متحوف بلا بوليس شابه بيان اي تو les mots les plus importants l'horaire ou l'heure ou la date انا généralement je l'assure يعني highlight cher نقدر نقول مدام monsieur طاب انا درت طاب ولا شيفت كملت لي لو مو اذا كنت نعرف لا بيرسون بون اذا كنت زعما مدام مسيو فيرغول هذه توجور اذا كنت نعرف لي بيرسون هذوك تما بون جو في غاردي لو ميم كود كولور هكذا باش تقولوا لي مو دو سالوتاسيون it's important ماشي ما درتهاش هكا هادو ما ce sont d'autres possibilités ندير for example خلط لي couleur c'est bon je vais arrêter mot de salutation من بعد l'objet de mon email ولا l'objectif هدف لا نبداو présentation اذا ما نعرفش البنادم نبدا avec une présentation I'm gonna represent myself بمعنى راح نقدم انا روحي شكون انا اي كولور ندير بيضه خلاص نحي alors présentation deuxième présentation qu'est-ce que je vais faire
bonjour. Donc je me présente. Je me présente. Ou là, bonjour, c'est. Je me présente, je suis. Moi, je me présente. Bonjour, je me présente. Je suis. Zey Nantai. On s'est rencontrés, nous nous sommes rencontrés. Nous nous sommes rencontrés. C'est. Ah, nous sommes rentrés. Alors, nous nous sommes c'est l'internet. Bon, c'est pas grave. Nous nous sommes rencontrés à l'université, par exemple. À l'université de, par exemple, Blida Saad Tahleb. Par exemple, là. Saad Zama Tahleb. باش نكتبو هكا. شوفوا. Voilà. Nous nous sommes rencontrés à l'université de... Nous nous sommes rencontrés aujourd'hui. Ok. علاش درت لكم هذه باش تعرفوا باللي it's important. قلت لكم انا pour moi c'est vraiment important aujourd'hui le samedi زعما نقولوا 11 09 2021 aux environs. هذا على بالكم c'est des personnes انا بنات زين بعث لي هكا puis aux environs de 15h05 à l'université de Blida. C'est magnifique. Jamais, au pire jamais, نبعت une date هكا. Jamais. Ok, CTRL Z. Jamais نبعت une date comme ça. Jamais نبعت une date بلا le jour. À mon avis, aujourd'hui, نقدر ندير هنا virgule ou la point virgule parce que هذه نقدر ندير. Nous sommes rencontrés aujourd'hui à l'université de Blida. هنا c'est un détail. Why c'est un détail? C'est important. Pour moi, une personne c'est magnifique. J'apprécie ce genre d'email. Je me présente, je suis ou là c'est nous nous sommes rencontrés aujourd'hui le samedi aux environs de 3h05. Le 3h de l'après-midi ou l'après-midi. Plus il y a de détails, plus c'est beau, plus c'est propre, plus c'est organisé. Mais le بنادم يشفع عليكم. Je vous embête. Là c'est bon, je fais une présentation. Après qu'est-ce que je fais من بعد? L'objet du mail. L'objet du mail ديالي. علاش راني نبعث انا هاد الميل هكاك برك. Alors objet du mail, on بعد كي عندي l'objet du mail ديالي. Qu'est-ce qui va se passer? راح نطرح finalement alors question explication argument ندير اس نقول بالك بزاف عفايس argument virgule خاوه الفيرغول لاصقه في لو مون لي موراهم بعد كاين اسباس argument question explication argument suggestion voilà supposition proposition plutôt proposition etc. ok donc هنا l'objet du mail ديالي ها voilà bref qu'est-ce que je fais من بعد voilà donc مشات je me suis présentée je vous envoie toujours here majuscule point majuscule je le répète majuscule je vous envoie envoie ce mail ou cet email afin de confirmer ou là garder contact ou là afin de confirmer voilà confirmer nos emails respectifs. Voilà. Ainsi de vous poser quelques questions qui sont les suivantes. Voilà. 2 points ونحبطوا هاي لك 1 2 3 زعما كالي
l'objet ou le type, quel est votre projet. Voilà, votre projet de fin d'études. For example, on dit 2, 3. On dit 2, après 3, je vais poser quelques questions, toujours en majuscule. Voilà, en gros, c'est l'objet du mail. Présentation. La base d'un email, c'est ça. C'est le mot de salutation, la présentation, l'objet du mail, en bas. C'est bon. Après, il y a une formule de politesse. Formule de politesse. موراها واش كاين signature. pour la formule de politesse اللي ما يعرفهمش جيت تشيكي جوجل باش نقول لكم بلي كلش كاين. كتبت في جوجل formule de politesse دوني 1 2 3. هذه خاطي هذه dans le sens voilà. هذا عجبني. by the way je vais le mettre sur la description. هذا بزاف هايل 50 formules de politesse à utiliser dans vos lettres et emails. alors les formules de politesse هما الفورمول هي الجمله اللي نكملوا بها لا لتر تاعنا هي الرساله تاعنا ولا الميل ديالنا. تما هاي dans le cadre professionnel, dans le cadre personnel, dans le cadre cas particulier. Voilà. Et en anglais. Très bien. Dans le cadre professionnel, communiquer au sein de cordialement, être sincère, salutations distinguées, etc. Alors, moi, généralement, il y a veuillez agréer un nanina. Moi, généralement, نكتبوا هذيك veuillez agréer. شوفوا نحوس لكم عليها هايديك. Dans l'attente d'une réponse, je vous prie d'agréer. Ça me dit هذه. En espérant une réponse rapide de votre part. En espérant نحي هاد البوان هذا. what I did. شوفوا نديرو هذه. شتو كيش درناتها لي. بصح I don't want to put هاد العفسه. alors ندير CTRL Z. Je vais revenir. Je vais faire ça ou je vais faire coller. معنيش جاني هاد البوينت. it's okay. en espérant هاي هادي ثاني نديرلها هادي just pour vous montrer les exemples وين راهم. where is it. Ghana. Très bien, on va mettre les exemples. Ok. Alors, en espérant une réponse rapide de votre part, je vous prie d'agréer madame. أنا على بالي بليك c'est une dame. تلاقيت بها. Madame, l'expression de mes sentiments distingués. هدايا non بصح هادي شغل هضرت معاها شغل c'est une personne عندنا le même grade. Ok, parce que c'est blé grade. Grade dans le sens où je sais pas si je l'ai dit, nsit. Bref, c'est non, je pense pas que va prendre ça. Mais bon, formule de politesse, نكملوا بها, c'est que le grade, l'âge, génération, واش نتانيت, domaine, collègue. دي فوا تلقى واحد في عمره 60 سنه واحد في عمره 25 سنه بصح سي دي كوليغ, ما شحال يقول له باغ ريسبي وي كاين القدر اوكي, شحال يقدر يقول له كورديالمون ولا شيخ كوليغ, فهمتوني؟ ما يقولوش بونجور مسيو كذا, يقدر يقول بونجور مسيو يا با سوسي, بونجور سا باس بارتو, هي سهله. بصح هنا فورمول دو بوليتيس فو ميو اتر فورميل محترم. Ça dépend les personnes اللي انا on s'adresse à اسم العباد اللي انا حين نوجهوا لهم هذا ليميل تاعنا. on répond en espérant هذه dans le cadre professionnel pro نكتبوا pro هكا باش ما نزيدوش عليها. deuxième I will continue with this amicalement, cordialement, bien à vous, bien à vous, bien à bien, bien à vous, bien à toi. إذا بديتو بالفو كملوا بالفو, بديتو بتوا بتو كملوا بتوا.
tu nous on vous ماشي فوق التو فوق تحت الفو تحت النو بعد الان لا اذا بديتو بالفو كملوا بالفو généralement on s'adresse avec le pronom vous par respect اذا بديت le tu c'est mes amis c'est عباد اللي نعرفهم ils ont le même âge que moi tu كمل بالتوا اذا بديت بالنو كمل بالنو ماشي نو بعد الان بعد نعاونوا لي ان بعد vous ah bon ça n'a rien à voir vous هنايا c'est nous on s'il y a toujours la confusion entre nous et on خاطر يديروا نو لا هنايا كنت قادره nous nous sommes rencontrés نقدر نقولها on s'est rencontrés mais خير nous nous sommes rencontrés الاس هنا bref bien à toi هنا نقولوا بلي قدي نقدر نديرها bien à vous cordialement علاش كيش كتبتها virgule amicalement le voilà bien à vous bien à toi cordialement amicalement هاد العباد اللي قدي في العمر قدي في الجينيراسيون قدي في الجراد etc سي دي كونفرير تما نخدموا في نفس الدومين cordialement ماشي amicalement سي ami amitié et tout bien à vous c'est prends soin de toi c'est معنى اخر هي take care of yourself بمعنى اخر تهلا في روحك سيناتور لحقنا للصح signature c'est quoi c'est زي c'est prénom non هنايا c'est quoi soit délégué féminin soit délégué de la section نهضروا général رئيس القسم délégué de la section نحط البوست ديالي la fonction ديالي اسكان بالك étudiant انا برك étudiant ماشي délégué تما هادوما nom prénom plus وشنو soit délégué de la section نديرو هكا c'est mieux هكا باش تفهموا او c'est pas هكا délégué de la section نقدر نقول délégué de la section telle section 1 poste نقدر نقول PDG oui الله PDG de l'entreprise de Express je sais pas Express Help زعما PDG de Express Help fonction بلاش هنا étudiant en M2 هكا spécialité par exemple ok donc voilà j'ai terminé la base هي la base après ça change bien sûr بصح الصح كاع c'est quoi صح كاع دير هكا c'est ça c'est la signature علاش عاود درتها bref c'est la signature l'objet du mail l'objectif نقدر نكتب l'objectif voilà objectif du mail ça c'est la base شفتو هنايا par exemple كاين هادوما كاع donc je vais sélectionner select all toujours garder la même forme normal ندير par exemple connexion MS yes je peux enlever هادوما voilà what else what can I add نسيت ما درت هادوما c'est la base d'un email formel et professionnel واش نقدر ندير هذه couleur تاع le texte par exemple le texte ديالي حبيته يكون في الفيولي voilà vous avez vu هذا مصباح ندير فيها زعما حبيت نقول les mots les plus importants زعما وين تلاقينا samedi ندير هنا généralement les dates et les jours نديرهم بالهايلايت اوكي les points les plus importants نديروا هذه تاع citation اللي استعملتها هذه هذا de droite à gauche bon bref هذه باش ما نحبش لي زيميل يجوا في الوسط I don't know why c'est pas beau تيماجيني يحط لك ايميل هكا انفيتاسيون بالك مي ايميل هكا كنترول زد ولي بون هذه عربيه باينه 1 2 3 درناها هذه ثاني درناها هذا ديمينيو لو روتري شفتو كيش رجعتهم كاع هنايا اوغمونتي لو روتري نديروها فوالا
diminuer le retrait. simple humble. هنا souligner c'est clair. هنا retour هنا نعنو les main code. هنايا le format, la police, etc. Bref, en tous les cas, voilà la base d'un email. Prochaine vidéo, je préfère نديرها séparément. Je vais expliquer la différence تاع هادوما. See you.